Siziñ adıñız nasıl? İbraim. A familiyañız? Şaban. Şaban? Siz Üskütte doğdıñız, e? Üskütte doğdım. A qaçıncı yılı? 28 28? Nasıl maale? Nasıl maale? Maale? Bizim maale Orta maale sayılırdı. Caminiñ yanında edi, Orta maalesi. Soñ Yuqarı maale vardı, Aşağı maale vardı. Bizim Orta maale. Kuku maale. Kuku maale degil, Orta maale sayılırdı bizimki. Siz Üskütni yahşı bilesiz, e? Üskütni çoq yahşı bilmeyim. Ne içün desem, Üskütte doğdım, çoq zaman Qarasuvda yaşadım. Qarasu özünde? A, bu, e, yoq. Aqaya ketken vaqıtta da balaban bağçalar bar edi, platformalar bar edi, anda yaşadım. Da? Da. Yabloçnaya? Yabloçnaya degen yer. Anda yaşadıñız? Anda yaşadım. A eski adı bar edi Yabloçnaya köyü? Bilmeyim eski adını, asıl eşitmedim öyle ya eski adını. A cenkten evel bu köyniñ adı nasıl edi? Qaysı köy? O, siz yaşağan yerde. Üskütün? Yoq, o. A, Yabloçnaya. Bilmeyim, yoq edi onıñ o zaman adı. Yoq Yoq edi, platforma prosto, da? Platforma bar edi, vse. Bağçalar, baba terek bağçalar bar edi. A ne içün ana-baba ketti anda? Ana-baba ketken, ketken sebebi bizim babayı raskulachimeni raskulachittiler. Anda gitti neme Uralğa, oradan qayttı keldi. Kelgen soñ kolhozda almadılar babaynı işke. Almağan soñ mecbur oldı gitmeye köyden. Ara ketti, başına vardı Şalhav degen yer var, Melnika, şimdi sayılır. Melniçnıy. Melnika. Ha, Melnika. Melniçnıy bir yerde. O Melnika ta o yaqqa. Nasıl tarafta? Nijnegorskiy tarafı. Nijnegorskiy. Şalhav dep aytılırdı. Onda balaban degirmen var edi. Sunen aylanırdı. Su dirmeni. Degirmeni, ha. O sunen sekiz dere taş aylanırdı anda. O, bu şimdiki pervoy sort, vtoroy sort dediler de, senka çıqarırdı. Senka bütün zagranitsiya giderdi o senka. Evet. Onı soñ eşitkenime köre, özüm körmeyim, eşitkenime köre, kak budto bu nemse kelgen soñ Qırıma, Bu partizanlar yaqqan eken degirmeni. Öyle dep eşittim, amma özüm közümnen körmedim, öyle dep eşittim. Partizanlar yaqqan dep eşittim. Soñ anda da eki yıl oturdıq Şalhava, andan soñ köçtik işte bu yerde, bu Yablotsa degen işte bağçalar içinde oturdıq. Anda Qarasuv eki kilometr aramızda edi. Onda oturdıq. Men özüm Aqayada yaşadım. Aqaya, vot Aqaya yetmez de. Er yıl Töpege köterirdim, Aqayağa. Siz anda bala olğanda köterirdiñiz? Yoq, çıqmadım. Bir, bir vaqıt çıqmadıñız? Çıqmadım. Neçün? Neyse, olmadı. A bizim halq çoq yaşardı anda. Ya anda bayağı halq bar edi, bütün tatarlar. Spesialnıy köy çıqtı. O vaqıtta da spesialnıy köy çıqtı. Onda Qırımda er yerlerde dağlarda olsun, qayerde olsun, episi yerde köyler bar. Bilmegen köyler de bar. Adamlar Siz ayaq basmağan köyler de bilesiz bar. parmaqların adlarını? Ne? Bu, bu baş parmaq. Baş parmaq. Bu? O, o, kösterici bayroq, parmaq kösterilgen bayroq. Yo, yo, bizim tilinde. Kim bilir tatar Bilmeysiz. Bu? Bu orta parmaq. Bu? Bu kim bilir tapı parmaq var. Ha, bu? Bu küçük parmaq, küçük A, parmaq. siz tatar mektepte oqumadıñız? Tatar mektebinde men birinci klass oqudım. Qarasuvda birinci klassta oqudım. Bizim babayı raskulacin etken soñ, anam oqutmağa vaqtı olmadı. 12 yaşında birinci yaş klassqa bardım. 12 yaşında edim özü. Birinci klassa bardım. Mektep direktorı anamı öyle bir qızdırğan edi, bizi ocam oqutmadı dedi. Qızdırğan edi, aqılmadı. 12 yaşta bir şey bileyim da. Ana ondan soñ cenk başladı, birinci klasnı bitirdim, ekinci klassa keçtik, cenk başladı. Cenk başladı soñ 42 yılı Üsküte köçtik kene. Er kim topraqlarını alğan soñ biz de köçtik Üsküte toprağımızı alıp. Anda bir qaç ay latın bukvasını oqudım. Anda bizim köydeşler oqutırdı latın bukvasını, o bukvayı oqudım. Mına latın bukvasını men şimdi oquyıp bileyim. Ana öyle de gittik Özbekistan'a. Özbekistan'a varğan soñ birinci dördünci klassa çıqarasıñ geçirdi. Ne ikincisi var, ne üçüncüsi, dördünci klassa qoydı. Ana ondan soñ oqudıq Beş klassı bitirdik. Nujda zastav gitti işe. Ğarılıqta, ğarılıqtan işe gittik. Soñ işe başladıq, ana başladıq, hali bugünge qadar işlep keldik. Maşallah, qartbaba, çoq bilesiz, e? Siz Uskutun dağların bilmeysiz, e? Dağlarnı az buçuq bileyim, çoq da bilmeyim, doğru. Gire, Turkosnı bilesiñ de? Selâm aleyküm. Anda pek meraqlı adları bar. Aa, bilem, pek meraqlı adları bar. Bile eşittim, bileyim ama. Mına bizim köye kelgende Stavuhar degen yer bar. Dağa çıqmazdan. Soñ Tutdirek derler. Tutdirek bar edi. Soñ Stamalya derler. Nasıl? Stamalya. Stamalya? Da, öyle bir dere bar edi onda, Stamalya derler. Soñ onda Tap dağın dibine baqla yeri bar edi. Baqla yer. O dağlarda özü çıqmazlar, dağların dibleri, o yerler. O baqla yeri bizim bir dene Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin Lillahil Fatiha Euzübillahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyake na'budu ve iyyake nesta'in İhdina sıratal mustaqim Sıratellezine en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Ya Rabbim Allahım, bugün toplanıp yapacaq duamızı Özüñ qabul maqbul eyle, Ya Rabbim. Amin. O yañı dünyamıza da, Ya Rabbim Allahım, uzun ömürler, bahtlı, şanslı olıp ösüp büyüsün, Ya Rabbim. Dünyamız tınçlıq, esenlik, amanlıq olsun da, Ya Rabbim. Ana-babasına, soy-aqrabasına, bütün ümmetine lâyıq evlât olıp çıqsın. Amin, Ya Rabbim. Amin. Yahşısın, cemaat. O, Rasim ağa. Men Üsein ağa Kanakanen pek sıq laf etkendim. Kanaka Üsein ağa. Kanakar. Kanakar Üsein. Ha, ismi de bileyim, Kanakar Üsein. O maña çoq aytqan edi bu Uskutun aqqında. Anda bir efsane bar edi. 27 senesi olğanda yel, yer başlandı. Episi adamlar da terekler üstünde doğıp başladılar, çünki qorqar edi yaşamağa. Esfendiyar ağadan selâm. Çolaqayev. Hepsinize selâmlar. O maña er bir Amin. Saba şerifleriniz hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Uzaqtan yaqından gelenler. Sıq yine sıq. Sıqlaşmadan. Ya güzel, güzel. Yahşımız, yahşımız. Gitme de. Qolnıñ tırnağını qaydan başlaylar kesmege? Aytıñız. Ha? Qolnıñ tırnağını qaydan başlaylar kesmege? Qandan, aytıñız. Ha, bundan başlaylar. Bu kimin? Tepaçıq barmaqtan başlap, bunda kele. Ne içün? Öyle adet? Öyle adet. Kim ayttı bunı? Bu kitapta bar. Nasıl? Açıq kitaplarda bar. Men kitapta oqudım. Bundan başlap, bunda çıqaysıñ. A siz bu Ulu Özen aqqında bileysiz bir şeyler, yoq? Ulu Özen aqqında, yoq? Siziñ adıñız nasıl? Altı yaşında edim o vaqıtta. Menim adım Şaban. A familiyañız? Asanov. Asanov? No, Ulu Özen köyün yaqtılar da. A, sen bardıñ anda başta. Bardıñ Ulu Özenge? Dağına çıq. Ana dağına çıqsañ körersiñ. Anda bar bir uçan su, Carcur. Carcura bardıñız? Carcur, ondan soñ Cıyın Çopraqqa bardım. Nasıl? Cıyın Çopraq. Cıyın Çopraq özenden keçip tışarığa çıqıp köterilseñ. Davay. Bu tort yarın kerek. Aşa. Alim aydamaq kerek edi. Anda özenden keçip, özen balaban özen edi özende. Şimdi qap-qadar çıqarı qop qaldı anda o. Daa nasıl yerlerin bilesiz anda? Onıñ başqa yerini bilmem men. Ondan köterilip Anda bir, özenden bir yüksek dağlar bar anda. Ha, sen çıqqanda da baq. Men bala olğanda çıqtım. Onıñ adı nasıl? Er türlü adları bar. Mende yazılğan, amma unuttım men. Qopqal dağı bar anda. Nasıl? Qopqal dağı. Qopqal? Qopqal, bilesiz, anda er vaqıt yağmur yağa, e? Ha, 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 yağmur çoq yağa. O Olardan uzaq. Özen dağları Qopqal, Qopqalğa, Qopqalğa çıqsañ, olar özen taqip bilmeyler çoq. Sizde bar anda Üskütte Cığıntriya, bilesiz öyle yerlerini? Karabi yayla, anda Deliktaş degen de bar. Nasıl? Deliktaş. Deliktaş. Deliktaş degen yerde bar. Soñ daa bir şey haya bar edi ama aqlımdan çıqtı da. Bir şey haya daa bar edi, aqlımda yoq. Arpat özeni. Arpat özeni o yağı, Arpat özeni. Bayırda aylandıq, bildik Arpat özeni dedik o yağı aylandıq. Rum mezarlığı bar edi. Rum mezarlığı bar edi, qazaq mezarlıqları bar edi bizim Üskütte. Ardına maylı edi olar. Ardına maylı edi olar. Qazaq mezarlığı. Var edi, var ya mezarlıqları. Bu siziñ ana-baba öyle zengin qoranta edi, Üskütte? Zengin edi o vaqıt? O vaqıt bilesiz, babamların bir çift ögüzleri var edi, ögüz. Ögüzler bilesiz da, buğalar. Ögüz araba. Ögüz araba. Ana, onıñ içün raskulak ete. Onıñ içün raskulak ete. Babamlar zengin. Ana tarafı zengin edi, ana tarafı zengin edi. Çünki anamın babası ucalıq yapardı, bu din yolunda. Ha, ucalıq yapardı. Onıñ içün zengin. Ne, bizim şimdi camide duvarlarda ayetler yazılğan. O ayetleri menim qartbabam yazğan eken, eşitkenime köre, men bilmeyim, eşitken adamlar aytsa köre, qartbabam yazğan, anamın babası yani, yazğan o ayetler. Ali daa dura o ayetler. Ali daa, biraz yeri qopqan, remont yaptırdı. Selâm aleyküm. Bu yer. Başlağan zelzele olğanda siz doğdıñız, e, o vaqıt? Ah, 28 senesi. Bir yaşına yoq ediler, bir yaşına. Ben 4 iyün doğğan künüm. 4 iyün, 28 senesi. O zaman tuvağa eken ya ne atqan derdi, bu ne öyle vaqıtta balıq ataymı deñiz, ne de? Yigirmi yedinci yılı edimi, otuz üçünci yılı edimi da? Açlıq? Açlıq 33 yılı. Otuz üçünci yılı. Açlıq olğanda Adamlar polностью aşap bundan şey oldular. Da, o vaqıtta adamlar уже açlıqtan şişmege başladı. Şişmeye başladı. Da, soñ deñiz Allahtan taraftan deñizden balıq attı yalığa. O balıqtan çoq adamlar qutulup qaldı. Ya zemlеtrасение 27 yılı? Yoq, 27 senesi. 27. Bir senesi vaqıtta pek açlıq. Ondan da 33 yılı pek 30 yıl, 3 yıl eñ açlıq yılı. Ukrainada kibi olmadı. Vaqıtta Rossiyağa Ukraina, Qırım относился. Pek oldu, конечно, açlıq, но pek o qadar nasıl Ukrainada olmadı. Ukrainada специально yapıldı. Aluştadan. Aluştadan. Biz Esfendiyar ağanen körüştik Aqmeçitte, o keldi, Murtaza Velicanov bar edi, öyle bir Bilirim, bilirim. Bilesiz. Biz o vaqıt. Gazetede çıqtı. Ben lично kendisini bilirim. Bizim torunları. Soñ? Biz Esfendiyar ağanen bir beş yıl bir-birini bileyik. O er vaqıt aytı, bu soyları Aromatnıйde yaşay anda. Çolaqayev Akim, Anife qartana, siziñ aqqında ayt. O güzel. O menden eki yaş bala, üç yaş balaban. Şimdi 87-ye girdi. O, bu yaşqa kelip, er kün Gece. Aluştadan Şuma cayav, anda bilesiz, bu dağlarda Dağlara aytıp.